Hello, Audiobooks Laiholh channel in kan in don ṭhan hna. Nancy Dawt Chin Sung ṭialmi Ni 30 Life, Love, Inspiration timi cauk kan rak rel lai. Kan channel subscribe na kan tuahpiak rih lo a si ahcun subscribe le a pawng darkhing te zong hmetchih dingin kan in sawm. Life Love Inspiration chungin Life timi chungah catlang hme tete in pakua a um. Cu hna cu kan rel lai i kan rak tarlangh hmasa lai. Number 1. Dawtmi pa. Ka pa a dam lo ti theih ko bu ah rian ruang ṭheo ahcun Rangkun ah nithum caam dingin ka u he kan rak kir. Thaizing cu tuan ah thawh kai tim. Phone ka remhtermi khuachung ah va hlam a hau. Cun ka rak tlun hnawhmi rian ka lim lomi tete pehzulh an hau. Phone deh awk ka ngeih lo caah tuante ah ka it. Keimah phone he ka u phone he an rawh caah inn lei pehtlaihnak kan ngei lo. Ka pa nithum te lawng ka rau la. Rian ka lim lomi ka tuah dih in ka rak kir ṭhan lai tiah ṭha tein kan chimh. Rangkun kan phak zing ah ka nu nih a van ka chawnh. Nizan cu na pa nih a mang ah aan hmuh. Nancy, Nancy tiah mangcang hlan tiang in a au ee a ka ti. Ka lung ṭha lo tuk. Ka pa mah tluk dam lomi zohkhenh dingah caan zong rikhiahpiak a si cangmi khual van tlawntak ding cu a har bak. Ka thawh hlan in biakku le Aben kan inn an rak phan. Ka thawh ahcun ka u zung a kai cang. U Nancy, inn lei nih phone an in chawn maw tiah biakku nih a ka hal. A ruah awk ka thei rih lo. Ka phone a rawk le hi tuni va hlam ding a si. Kan i chawn kho lo ka ti. Tlawmpal ah ihnak khaan lei ah iangmi phone an rak chawnh. Ka pa kong ah vei khi, vei khi a ti i a dang a khar. A chim kho lo. Ka fiang rih lo. Cu tlawmpal ahcun ka mawnu Parku nih iangmi phone in a van ka chawnh. Ka maw kan tuarpi tuk. Vawlei cu kan khualtlawnnak a si ko caah keimah zong nih ka ton cangmi thil a si ruangah zeitluk in a fah ti cu ka theih, kan tuarpi a ka ti. Hi thawngpang theih ding ah hin timhcia ka rak si bak rih lo. Ka mawnu cu ka ṭah hnawh. Kan pahnih in kan ṭap. Tlawmpal ah innchung lei in biakku phone in ka u Dawt nih a van ka chawnh. Ka nau ka pa nih a kan thihtak cang a van ka ti. Cung ka um le tang ka um zong kai thei lo. Caan rau lo te ah lungfim loin ka um. Innpa chakthlang nih a herhmi vialte an tawlrel. Ka lung ka van i fim. Ka u va lak hau. Nihin Kalaymyo a zuang ding mi vanlawng a um ti lo caah thaizing zingka tein tlun hau. U Bawi Ṭha le ka hawinu Cerku le Joy nih khua an khaan. Ka u zong an zung ah an va lak. Ningani a si. Nu bu rawl ulh thlacam ni a si. Thla an cam dih in an rak phan ve. A liamcia caan ka ruah ah kai lungsak chel, sak lo chel in ka um. Khua lei tlung ding kan si caah lungfim tein um hau. Ka ṭahmi nih zeihmanh a chuahpi lai lo. Ka pa cu caan saupi pei ka zohkhenh cang ko cu ka ti. Nubu pawl cu mithmai chia nawn te khin an rak lut. An mithmai ah hnemhnak ka hmuh khawh. Kan i mah Pi Mah Cin cu ka kuh i duhdim tein ka ṭap. Cucu nihin ah lungdiriam in ka ṭap. Thihnak cu vawlei i ṭhennak lakah a fak bikmi a si. A bik in hringtu nulepa he i ṭhen hi a si. Hi lio caan i lu van thluknak, duhdim tein ṭahhla lawhnak ṭangnem ka rak hal tuk ti kai theih. Kanimah nih cun ṭap ko diriam tein ṭap a ka ti i a ṭang ahcun rang deuh in kai bek. Kam khat lei cun ka phurrit a zaang sutmi a lo. Thingphurh sei van chawnmi bantuk khin ka um. Caan zeimawzat chung diriam in ka ṭah hnu ah caan hmannak an thawk. Ngaihchiat lio ahcun bia ṭhaṭha le bia thlumthlum nakin atu bantuk in diriam in mitthli a luan khawhnak hmun le kan lu kan thluk khawhnak hmun kha a rak herh taktak. Mah bantuk caan ahhin ṭah hi i thlauh ding a rak si hrimhrim lo. Kan mitthli nih hin lenglei in hmuh khawh lomi chunglei thilrit a chawn khawh. Kaa cinken peng ko. Ka pa bulhnak cazin chung i min ṭialmi vialte, rianṭuanṭi hawi, sianginn kaiṭi hawi, ka u le ka naule vialte, atu mitchinh bu zongah nan min ka zah dih. Ka thilrit nan ka phurhpi caah kai lawm tuk. A zan ah mino nih an ka ṭhutpi, ka hawikom an tling dih, a ka dawtu an tling dih. Rianṭuannak in a rak lan behmi zong an um len. Mai Ṭing Yu nih a van ka kuh. Ka nau kan um cio hi mu, na lungder hlah a ka ti. Ka thahri chungin thazaang ai fun ṭhanmi bantuk in ka um. Ka hawipa nih ca a ka kuatmi atu tiang ka philh kho lo. Midang caah hnemtu na si cang lai timi a si. Thil timi hi kanmah nih kan ton taktak lo ahcun kan hnemh ning hna hi a baumi a rak lo hi mu ka ti. Tlanghradan fimcawnnak hmun in run inn kan panh zawn ah mithmai panh tein kan ruksai a kan chawng tawntu kha nihin ahcun a kan chawn kho ti lo. Auh len zongah bia kaa khat zong a kan let kho ti lo. Dai tein a it. Kan inn cu a chung he a leng he ṭhutpitu an khat. Hi dirhmun phan ding ah hin timhcia ka si rih lo. Na kan kaltak a tuan tuk ee, ka pa. A caan ahcun kan pawngte ah a ummi bantuk khin rawl ei hna van sawm ding khin Inncung ah a um ko van ti awk khin a lennak inn a rak lawi bal hnga lo van ti awk khin chungkhar ah chunmui a tlung. Kan suttung a pur. Nihin cun ngakṭah an kan ti cang lai mu. Lungdernak in ka khat. An ka hnemh zongah nek ah ka ruah. Ngakṭah ka si ruangah an ka zaangfak ko hih tiah kai ruah. Midang mithmai ka del ngam lo. Khua fak tuk in ruah caan ahcun ngol hngal loin ṭah thluahmahnak ding in a um. Ka lung a derthawm tuk cang. Pum dam lo hi cu a dam a fawi ko lai. Nain lungthin dam lo hi cu ṭhawnter a fawi bak lo. Cun ni 9, 2015 cu vawlei ka nun chung ni vialte lakah a sau bikmi ni tiah ka thinlung cahmai ah chinchiahnak khenhchih a si cang. Ka pa, an ka bia kaa khat hmanh kaan chawnh manh hlan ah na liam tuan ee. June ni 9, 2015. Number 2. Nunning thar. Alarm neih lo cun income zong neih si lo. Atu ka kum hi mahzah a hei si cang. Nain, ka nunnak ah voikhat hmanh ka tuah bal lomi lifestyle nunning pakhat ah ka van phan. Cucu ka dawt tukmi rian ka chuahtak. A ruang tampi a um lo. Ka rian ah kai nuamh lo caah a si. Nikhat hnu nikhat voidang kel bang ka rian ka ṭuan ko zongah a hleikhun in a bami ka lo. Nuam thlaimai le panh thlaimai in zung ka kai tawnmi kha zung phak lai ka ṭih. Inn lawi lai kai ngaih tuk. A fiangmi cu hi hmun hi ka chuahtak hau cang timi a si. A ruang cu ka lungthin pei a ba tuk cu. Ka rethei tuk cu. Thaizing caah alarm ka ngei ti lo i income zong ka nei ve ti lo. Chikkhat nun i hrimhnak caah alarm loin zingthawh a nuamh tluk in zeidang a nuammi um ti hnga maw? Thaizing caah lungrethei lo tein i hngilh khawh tluk in zeidah a nuammi um ti? Nikhat hnu nikhat ka phone a king chin lengmang i a nuam tuk. A caan cun phone battery lo zong in um meimei khi nuam ka ti. Ka cunglei ah ṭihzah ding minung an um lo i ka tanglei ah zohkhenh ding minung zong an um lo. Atu hi ka khoika zawn dah a dam lo timi ka kawl hmasa hnu ah ka thinlung taksa damlonak thlop dingah timetable ka suai. Ca ka rel. Rian he khualtlawn pah cun caan kan tenhpiak khawh kan ti ko bu zongah ciammam tein carel khawh hi a har ngai. Tutan ahcun zeidang ca nakin Baibal rel hi kai hne deuh. Ka caah thil har ngai a si. Cun nifatin thlarau rawl, Our Daily Bread zong fel tein ka van rel khawh. Zing ka tho i a herhmi ka tuah dih hnu ah thawhhlam ka ei. Cun nifatin thlarau rawl ka rel. Cun a dangdang rian herh ka tuah. Zungkai awk um lo cun chungkhar nih fial chukcho ah khin ka hei i chuah ko. Nain carelnak caan tampi ka pek khawhmi hi kai lunghmuih tuk. Spa. Spa ka kal. Detox spa hi lungthin a dam bak. Mileng a rami pawl hi pakhat le pakhat i hmuh khawh a si lomi hi ka uar bik. Cun pa rat a ngah lo, hawile zulh, nungak rak zulh zongah inncung kai ngah fawn lo. Nungak te khi ka hei si. Nungak nih cun dawh khi duh cio cu a si. Kei hi hmursen si dah ti lo. Ṭamhnak ah ka uar tukmi an um lem lo. Cun taksa zohkhenhnak lei he pehtlai in caan le phaisa pek khawh hi a har ngai nain nu pakhat caah cun a rak biapi tuk ve. Personal hygiene hi a rak biapi tuk ti ka theih ko nain caan pek awk ka rak thei tuk lo. Atu cu thluak lei lawng si loin pumsa lei zong ka van thlop khawh cang. Eidin. Ka hawile cheukhat he zanriah ei ṭi ding kan i tiam caan pawl ah khin kei dawr kawltu Google ka si tawn. A man zong fawi lai, eidin zong thaw lai, cun dawr zong a thianghlim fawn lai, cun lamhla tuk zong a si fawn lai lo timi dawr pawl khi kawl ka thiam ngai. Tutan zong biatak tein eidin kai cenh hnik. Zanriah hi leng ah ka ei tam deuh. A ruang cu zanlei leng chuah hi a nuam, za a long i a dai. Coffee dawr he tel in dawr li ka phan. Mah pakhat lawng hiti leng chuah hi a ṭhatnak zong um ve. A nuamh dan zong ai phundang ngai. Hawile he i ton. Khual ka tlawnnak le ka rian ruangah biakinn pumh le lamton sawsawh ah minute pakhat hnih te lawng ka hmuh khawhmi hna he kan i tong. Kai nuam, zalong tein bia kan i ruah. Ka thaw kai chuah, kai tinhmi le ka tuah cuahmahmi kong, cun relationship kong zong cu kan ceih pah. Rian le sianginn le business kong chiahtak in hawile he ton biaruah hi mah tluk in a nuamh le a ṭhat le a herh timi hi a ka fianter chin. Ṭhitumnak hmun le biakinn i kan i ton caan biaruah lawng khan cun chunglei a rak hlan kho hrim lo. Hawi le kom he caan lak in i tonnak nih kaphnih karlak zumhnak a ṭhawnter deuh. Training. Caantling in rianṭuan awk kan neih ti lo tikah caan hi a hlei tuk. A um sawhsawhmi ka caan pawl caah khua ka khang. Cucaah keimah he ai ralkah bakmi le ka tawnghtham bal lomi coffee ser dan ka cawng. Hmunhma thar ahcun hawikom thar he sining thar he kai nuam lai. Ka thilrit a zaang deuh lai i ka thluak zong hi khua a ruat kho deuh lai ka ti caah training ka kai. Ka ruahchan bantuk in kai nuam taktak. Ka tuah bal lomi thil nih ka thinlung zong phundang pi in a van thlen ve. Training ti tikah cacawn khi si loin pum cawlter khi a tam deuh tikah kan i hliphlau deuh. Changreu tuah, pangpar ṭamh ti bantuk hna zong khi cawn ahcun thinlung a nuamhter bakmi an si. Vawlei cu kan khualtlawnnak ram a si bantukin nikhatkhat ah kan nunnak cu zing ah a par i zanlei ah a ziam ṭhanmi bantukin a dih te lai. Kan nunnak hi Pathian nih a kan hlanh chommi a si. Phaisa in cawk khawh le nun pehsauh khawh zong a si lo nain a cunglei ka chimmi pawl hi kan duh ahcun cawk khawh an si, tuah khawh an si. Thaizing nih zeidah a chuahpi lai ti kan theih bakmi thil a um lo. Cucaah thi dingah timhcia peng kan si a hau ko hnga. Nain vawlei hi zungzal umnak hmun sisehlaw hi tluk in kan tlaihchan hnga maw? Thaizing a thi ding bantukin nihin hi nung usilaw kan khuallam ah hin zei bantuk thil dah kan tuah bikmi an si hnga? Inn le rian, rian le inn, mahtin kan tuah pengmi lawng kan tuah ahcun duhfahnak le hakkauhnak lawng ai chep ko lai. Kan pum hi kan dawt lo ahcun pum thar kan ngah ṭhan kho ti lai lo. Kan dam chung kan thazaang nih a phak khawh tiang rian cu kan ṭuan ko lai. Rian kan ṭuannak kutke hna hi thlop an hau ve. Atu cu hliamhma pawl duhsah tete in pakhat hnu pakhat ka van thlop. A dam thluahmah thawng khi ka theih i aw a va nuam hringhran dah ti chim loin ka um kho lo. Kan nunnak ah rian kha pakhatnak ah kan chiah, pahnihnak ah rian thotho, a pathumnak zong rian ṭhiamṭhiam. Rian kan ṭuan lo cun ei loin kan um lai cu ti. Nain rian lawnglawng a ṭuan pengmi le rian he lawng ai hawikom pengmi kan pumsa kha ṭhawnter le damter le thlop kan philh sual ṭheo tawn. October ni 10, 2018. Number 3. Nungak nu bek. Inn. 2018 kum chungah voikhat lawng ka phak khawh dingmi inn lam lei panh dingin thil kai tim. Inn lam ka tlau rih lo. Kan inn zong a chung ummi minung pawl zong an him rih caah Bawipa kai lawm. Thlapa thlakhat renglo rau ding ka si. Ramri cu a kik ngai fawn caah address ka theih ti lomi ka angki pawl miss call pek an hau. Kum khat chung zoh lomi, kau lomi thingkuang chungin angki lum bek khat a chuak kho. Rangkun ahcun angki lum kan i hruk lo caah address theih phot ahcun a zun hi cu a tling ko. Kai phurh dingmi chungin thil phunkhat cu ka van timh khawh. Bawngbi. A sau he a tawi he ka van kawl. Lam cungah khua sami ka si tikah thil kawl hi a har ngai. Ka chiahnak ka theih lomi pawl zong an um. A ṭialmi a fualmi ka van lak le kai tlum ti lo. Fawkuata zunkhat ka van i hruk ṭhan le kai zit kho hoi lo. Hna hnok tiah suk dingah ka chiah cangmi ka hlai ṭhan le a kir taktakmi zunkhat kai poh. Ka thawpi ka van chuah. Mah zahzah bawngbi ah hin hruk ding pakhat lawng maw ka ngeih cang hnga? Angki. Khuasik i angki lum a chung nawh ding phun angki ka kawl ṭhan. Tlawmpal te a lum deuhmi pawl an si. Kawl an har ngai. A muici cun kai chinchiah ngai ko hna nain ka thingkuang ah an um ti lo. Sisi te inn ah cheukhat khua an sa. Suk rih lomi pungkhat bak a rak um. I hruk ciami ceilak timh awk um ti lo. Kedan, khuasik i hruk dingmi pawl ka van kawl ṭhan. Pumhnak kedan pawl kha cu hmunkhat ah ka van hmuh thup hna. Sportwear tuahkhat ka van hmuh ṭhan. Laitlang ka tlun tawn ah kai denh deuhmi, ka uar taktakmi kan mo nih nikum ah a ka phurhmi ka hmu ti lo. Kedan cu zeidang thil bang amah tein a lengvak kho zong a si lo tikah kawl a har ngai. Miss call pek awk zong ṭha fawn lo. Pumhnak kedan pakhat kaa timh mah vial. Hmawca, kedan he hruk chih dingmi a kep. Ka van hlai ṭhan i tuahkhat lawng ka hmuh. A dang kha cu ai kep lo lawngte an si. Orhlei a sen ahcun kehlei a nak. Orhlei a ran ahcun kehlei a ṭial ti bantuk khin hawilo lawng tein khua an rak sa hna. A dangdang, a hri tlaumi zun hnih, suk dingah chiah cangmi zun thum, kai tlum ti lomi zun li le a muici ka uar lem lomi zun thum. Khual ka tlawng lengmang ko nain thil timh hi kai nek kho rih lo. Khual voikhat ka tlawn ah thil pakhat ka philh ta peng fawn. Ka kal lei ah tling tein kai phurhmi zong ka kir lei ahcun kep lo lawng tein inn phakpi an si. Nain atu zong inn lei tlung dingin thil cu kaa tim ṭhan i zun zeizat dik a tlau rih lai. Zungzal kan umnak ding inn kan phak tikah hawikom kan tling te hnga maw, chungkhar kan tling te hnga maw, aho le hodah a bau te hnga? Vawlei khualtlawnnak i khoika hmun ah dah kan tlau te hnga? December 14, 2018. Number 4. Upeng Mangṭha. August hi ka sunhsak tukmi ka chuah thla a si. Tukum cu hawikom le rianṭuanṭi hawi hna he sunglawi tein ka chuah camtuak don kai tim. Nikum khan timhtuahnak ka ngei cang. Dawr zong kai thim cang. August 23 phak lai cu keimah tluk tein ka hawile zong an i ngaih tuk cio hna. A hmasa ahcun August ni 20 khi Malaysia kal kai tim nain mi ramdang ah chuahni va hman ding ah ka zaangraam pah caah ka birthday khawh in kal ding tiah kai let ṭhan. Ka buai ngai ve. Embassy lei rian herh tete ka van lim ka ti bak ah khin phone a ra. Ka hawinu i a chuahpi a ṭapa dam lo ruangah tuzan lei Rangkun phan ding an si. Tuhkhah Kaba Hospital ah a lut colh ding an si. Cucu a herh ning paoh in tawlrel piak dingah ka hawinu nih phone a van ka chawnh. Phone a ka chawnh lio cu ka hawipa he zanriah kan ei lio a si. Amah zong cu sibawi a si caah mizaw a rak phan ding kong cu ka chimh. Kei inn ṭin ti loin sizung ah ka lan beh lai ka ti. Nancy zulh kan duh ko. Na mizaw hi emergency a si caah inn zul ning law a poi maw? tiah a ka hal. Ka lungthli cun kai lawm tuk. Miphun dang, biaknak dang a si ko nain zeitik paoh ah ni bawmhchanh dingah timhcia tein a um zungzalmi a si. Atu zong keimah he thisa khat a si lomi mizaw bawmhchanh dingah sizung lei ahcun kan i zul. Tuzaan sizung luh bak in a herh dingmi le an um chung operation le emergency hman dingah timhcia in phaisa zeimawzat a herh caah sizung lampial Kamboja peng ah kan lut. Ka ATM chung ummi dihlak hi 30,000 lawng a si. 30,000 cu zankhat ca hmanh khi a si lo. Ka hawipa ṭhiam nih cun 50,000 a ka chuahpiak chung. Mah ticun kan pahnih in sizung kan phan. Meeting ka kainak thil he ka si caah ka kedan chim lo ka computer beimi hmanh kha a rit. Mizaw a rak zohkhenh ding chungkhat pawl an rak phan ve hna. Kan voikhat hmuhnak cio a si caah kuttlaihnak in kan van thok phot. Cun mizaw kong kan i ruah. A min ah Pu Peng Uk a si. U Peng cu ihkhun ah a ril ko. A lungfim ti lonak a zarh leng a si cang. Rih in Falam sizung ah, Falam sizung in Kalaymyo sizung ah cun atu Rangkun an rak phakpi hi a si. Damnak ruahchan buin tlang tam tuk lungfim loin an rak lonh. A nupi le a fale ka zoh hna ahhin ka pa nih a kan kaltak lio ka mitthlam ah cuanter lo zongah a lang peng. A fapa nih a pa lungfim ding ni kha a hngak zungzal ko. Lamhlat tuk zongah a hngilhtak ngam lo. Ka theih lo kar ah ka pa a lungfim lai i a ka kawl sual lai ti a phang. An nu zong cu ṭhiamṭhiam. Ei kho lo, ding kho lo le hngilh kho loin a um ve. Chungkhar i pa cem mizaw ihkhun a phak tikah nu le pa le caah khuaci a mui. A thaizing kha zung in sizung ah ka rak lan. Zung kai ding ka si caah sizung riah ve kha a tlamtling deuh lo i zantlai hnu ah ka lawi ṭheo. Cun a thaizing ah zingrawl an ei awk tete ka rak put pah hna. U Peng hi voikhat hmanh ka hmuh balmi a si lo. Atu Lungfim ti loin hnar ah rawl rawnhpiak chom dirhmun in sizung a phak ceo ah amah zohkhenh ding ka rat ah ka hmuh hi si. Zung le sizung kha ka rak hlat ko nain kai lawm tuk. Inn ka lawi tak hna ahhin ka sia an herh peng. U Peng a lungfim cang hnga maw? Siloah Ka nu Awng Awng nu kha a cei tuk la, va si kaw, chawngtu hna a nei hnga maw ka ti. 11 August zung ka lawi bak in ka thil leklak kai thleng le sizung ah ka kal. Caan sau ngai khi ka ṭhu cang. Pahra le cheu PM in lawi kai tim le ka lawi kho bal lo. Ka nu Awng Awng nu nih a ka thlauh peng. Tuzaan tel cu kan riahpi ko a ka ti. Ka sia cu an herh pah. Thaizing zung kai ding zong cu ka si hoi. Lungawṭawm in ka um le suimilam 12 tling deng. Lawi ka hau ko ka ti le ka naupa te kan inn pawng ummi rak ka dong tiah phone ka chawnh i tlawmpal ah a rak phan. A ka dongtu phan le ka lawi la ka ti bak ah khin U Peng thawchuah a van i phundang. Biakku U Peng kho sin he kan i zoh. Biakku sibawi te van chawn hna ka ti. Tlawmpal ah sibawi te an rak phan. Lawi ding in ka dir le bek zong Cu ka liang ah kai bei cang hnu ah mizaw sining a ṭhat lo caah ICU room ah nan i ṭhial hau a kan ti. Ka nu Awng Awng nu he kan i zoh. Ka fa rak kan riahpi ko a ka ti. Tunai bak a phanmi ka naupa cu thil sining kong ka van chimh le a ka lawitak. Ka nu, lawitak awk nan ṭha lo, ka riak ko la ka ti. Biakku le a nu cun keimah, U Peng nupi le fa kan si. Mizaw cu rianrang taktak in ICU room ah an luhpi. Hihi ka voikhatnak bik mizaw zual chiahnak ICU room ka phak a si. Cheukhat cu nunnak ruah ah sizung ah a kumkum hna in khua an sa. A pum taksa zong a cawl ti lo i amah le rian te hmanh a ṭuan kho ti lomi cu ruahchannak lianngan he king dimdem in ICU room chungah mizaw a phunphun ka hmuh hna tikah Bawipa kha ka thangṭhat ṭhan. Kan dam lio i kan biang a senmi te hna kha kan dam ti lo hnu cun an tlau dih ko. Kan muisam pumrua ai dawhnak vialte zong an rawk dih. Kan pumsa chungah zawtnak rungrul a um tikah kan ruh a huptu tit le vun zong an dor dih, an zaam dih. Zing fatin thlalang hmai ah make-up man fakfak in an ṭamhmoih lenmi zong kha mizaw ihkhun cungah cun pakpalawng a si. Ka nu, zan na var caan sau tuk cang le nang rak it chung law kei tu hi ICU room ah ka lut hmasa lai ka ti. ICU room chungah mizaw zohkhenhtu pakhat lawng um a ngah. Ka nu rengreng a cei tuk cang. Mit aunak thazaang hmanh a nei ti lo. Ka zaangfak tuk. Kan pahnih lungtlin in thilri kan thawn dih hnu ah ICU room ahcun ka lut. Ka hawinu he a langtlang in kan i chat pah. A ṭa kong cu update ka pek peng. ICU room kan luh hrim cun keimah zawn khi a ka ruat tuk i cat loin bia a ka ruah. ICU room ahcun ṭhutnak plastic an ka pek i mah cungah cun ka ṭhu. Ka hawinu kha chat pah hlah ning law ngut nih a ka tlak lengmang ko. Ka mit cu ka rengh chih. Cunglei hna ka zoh thulh. Ka battery a dih deng fawn. Power bank kai ken hoi lo. Atu le tu bak in mizaw cu an rak zoh. Upeng a awchuah a hmaan lo caah sibawinu a rak lut. Mizaw treatment pek awk tete a van tuah dih bak in a cat. Upeng a thaw dih. A cah manh ka thei bak lo. Dai tein amah umkhel in a um rua ka ti lioah sibawinu nih cohlan khawh i zuam ko law a nunnak a dih cang ee tiah ka liang cu a ka tlaih le a ka chuahtak. Atu cu a thi cang, a nunnak a dih cang caah tuah herhmi tete a um len. Upeng cu a thil an thlen. Upeng he ai pehtlaimi fimtawl ding a simi paoh pakhat hnu pakhat in ka tuah. Ka nu, ka nute le ihnak room lei ah ka tli. Duhsah tein innkhar ka thawn le ka nu cu ka van hloh. Upeng nupi le a fapa an i ṭhang sual lai ti ka phang. Holh loin leng kan chuak. Deilei 2 minute 13 AM a si cang. Ka nu, upeng a nunnak a dih cang ka van ti vial ahcun a zapei in a kaa ai hup le ṭap kho lo chung sivang in a um. Zan caan saupi mitkuh cim loin an um cang caah a nupi le fale cu kan ṭhang ngam hna lo. Biakku kan van thawh ve. Cun si kan cawk ciami pawl khirh dingah inntang ka ṭum. Ka busik saisem zong a chuak dih. Ka nun chungah ka voikhat ton. Ka mitka le hmaika ah pasal nunnak thaw a dih ko kha dah ngai ka hmuh ka ti. A celh in ka celh lo. 3 AM si cang. Ruak tlunpinak ding kong he pehtlai in mawṭaw tuaktan a hau. Ai hngilh liomi caah cun mitkuh thut saling a si khi ka hei theih tuk ko bu ah zeital zeital aho tal nih an phone an tlaih i khua tal a dei zau hnga maw tiah zatlang hruaitu pakhat, pastor pakhat le ka hawipa ka chawnh hna. Ka hawipa nih phone a tlaih nain a umnak hi Rangoon le Mandalay tluk in a hlat caah thaizing zingka te tu ah ka rak ra te lai a ka ti. Tuhkhah ka ba sizung dot hnihnak veranda ahcun khuaza ruat in ka um. Zing cu kan hung tho. A nupi le a fapa nih cun Zingdang nakin a ṭha chinmi thil an i ruahchan ko lai nain dai tein ai hngilhmi an pa mui zoh ah mithi ruak chiahnak room lei ah an hruai hna. Mi khua le aho theih lo hmunhma ah an khing a rit tuk. An nufa cun an i zul. A hnu bik ah an ka biakchawnh hmanh um ti lo. Kan nunnak thaw a dih tikah kan taksa cu thing le lung bang cawi thlir hau in a um. Kan nunnak hi zing ah a par i zanlei a ziam dingmi pangpar bantuk men an si timi hla kha ka lung ah a hung chuak. Vawlei ka nun caan hi a tawi tuk ee. Kan nunnak thaw a dih hnu ah cim le vui loin kan i ṭah. Kan dam lio caan i kan tuah manh lomi le kan siaherhmi vialte mitthli he kan phuan. Kan i chir tuk i kan ṭang kha kan i cumh i van lei zoh in vawlei hi duh a tling lo kan ti nain kan dam lio ahcun i daw ṭhipṭhep in um kha kan rak tlolh tawn. Kan thlanlung cu mithlang ngai in kan ṭamhmoih nain kan dam lioah siṭha bik a simi dawtnak kha pek kan rak thei lo. Thaizing nih zei a chuahpi lai kan thei lo. Kan pum hi Khrih biakinn a si zong kan philh tawn i mah duhcuainak lawngah kan rak hman tawn caah vanram ah chungkhar kan tling te lai maw? Upeng philh ni na um lai lo. August 14, 2017. Number 5. Silver Birthday. Kumpi kum khat chung ka hngahhlang taktakmi ka chuah ni kan phan. Ka dawtmi hawikom minung 28 hna he Milano bar ah zanriah kan i hrawm. Hawi hlun hawi thar an tling. Nuam tein caan kan hmang kho hna. Ka boss zong ai tel khawh caah kai lawm. Chuahni hi ka sunhsak tuk. Asinain chuahni lawmh tibantuk khi ka tuah bal lo. Midang chuahni zong ka sunhsak piak bak ve hna. Ka mawle pawl khi an chuahni ka theih dih. An chuahni ah a si khawh chungin lawmhnak langhter kai zuam. A bik in atu hi hawikom tling tein ka chuahni ka lawmh a voikhatnak a si. Phaisa zong dih dingin kai ready. Keimah te lawng in ka chuahni ka lawmh caan a tam deuh. Mah le mah birthday lawmhnak ah thil hna kai cawk tawn. Cucu ka tuah tawnmi si. Tuzaan cu Pa Hu nih music lei ṭuanvo ṭha taktak in a kan lakpiak. Khuachia lakphak a luh hnu ahcun kan aw zong ṭha deuhmi lo. Hlasak a van i peh thluahmah, a nuam chin lengmang. Ṭian lai sian a si ti lo. I Told You So timi hla keimah tein kai thawh le ka sak. Ka uar bikmi Hotel California hla zong U Biak nih a si khawh chungin a van i zuam i a dih dongh tiang a sak khawh. Kawl hla in Mirang hla ah cun Laizun hla in kan caan kan donghter. Thaizing kai din lai. Kiptuh khi Malaysia ah kal ding ka si caah thil i timh in nihin cu caan lak hau. Presentation tuah ding PowerPoint zong ka lim rih lo. Tlawmte ai duh. Thil phurhnak nawl kg tam ka ngeih lo caah a herh taktakmi thil lawng thim i i ken a hau. Ka passport zong kawl hau. Nain ka phone in inn ka phakpi lo. Nizan ah ka thlau. Mah zong hi philh lo ding pakhat si ve ko. Kum 25 ka van tlin hnu ah ka khuaruah dan, ka umtu tibantuk pawl pawngkam thil cungah ka lungput zong tam ngai khi kai thleng. Vawlei hi tlaihchan loin vawlei ka dawt deuh. Chim duhmi cu vawlei caah thilri a simi pawl plastic tibantuk hna hi hman ka hrial. A hlan nakin ka hrial khawh deuh. Hawikomhnak zongah midang hmuh ning kha biapi deuh ah ka chiah khawh. Rawhnak lawng a chuahpitu mi kong ceih tibantuk hna hi ka hrial khawh ngai. Thil hruk-aih zongah ka uar phun a van i dang deuh. Mah hi cu ai thei tuk lawmmam. Ka ralṭha deuh i biakhiahnak zong ka tuah ngam cang. Minung cu kan tling lo, asinain ka chambaunak kai hmuh deuhdeuh paoh ah ka ṭhawng deuh chin lengmang ve. Ka kum no deuh lio ahcun mah le mah thazaang dernak le chanbaunak i hmuh khawh hi a har ngai. A ruang cu kan chungah zeimawzat zumh ngamnak a rak ummi kha a lianngam tuk ruangah a si. Ka thlacam. Bawipa, ka nu pawchung ka um lio khan na ka theih cang caah kai lawm. Vawlei ah kum 25 tiang ka khuallam ah hlawhtlinnak le daihnak he lam na ka hruai caah kai lawm tuk. Kum ai chap i a thlum chin ko. Asinain nangmah kan ngeihmi nih zeizong vialte a tlamtlinter dih. Hmaikum zong khuaruahhar in lam ka hruai ṭhan rih ko. Amen. 23 August 2017. Number 6. A hnu bik zan. Rangkun ka umnak kum hra reng lo si cang. Hawi he inn hlan in khuasak si. Zeidang vialte nakin ka celh lo cemmi cu inn hlan hi a si. Nain hlan lo ngah lo khi si fawn. Atu cu kaa nek tuk cang. Khoika hmun ka phak paoh ah keimah inn um in ka hei um kho cang. Hihi khualtlawn tuk a ṭhatnak pakhat si. Thlaruk kan um hnuah atu kan inn hi thaizing cun chuahtak ding kan si. Ka hawinu Iris he kan umṭi. Nungak veve kum caan saupi mah lawng in khuasami kan si tikah kan thilri cu a tam ko. Rangkun ah thingceh sisehlaw thingcehnak hreitlung zong kan ngei ko lai. Atu zong lettama, carpenter thilri ceilak kan ngei. Chungkhar khuasaknak thilri tling khitkhet tein kan ngeih dih. Kan thilri zoh cun zeitik paoh ah va ngei kho kan si. Upa cheukhat zong nih an kan capo lengmang ko. Tuzaan hi Hlaiti Rih Housing ah a hnu bik kan riah zaan a si lai. Kan pahnih cun thil kan fim pah. Bia zong kan i ruah pah. Inn ngeih kan herhnak kong saduh kan that pah. Rangkun kan um chungah voi zeizat dah inn kan i ṭhial cang timi kong pawl kan i ruah. Hi inn ah thlaruk lawng kan um. Kan i ṭhialnak a ruang tampi lakah pakhat cu ka ningṭi, ka thla tla kho lo. Keimah lawng zung in ka rak lawi caan ahhin Innchung luh ka ṭih. Mah cu ka hawinu ka chim bal lo. Tuzaan lawngah ka chimh. Thil kan timh dih bak ah mei a mit. Rawl kan chumh manh lo caah leng ah rawl ei ding in kan chuak. Iris he cun chuakkhat unau bantuk in kan um. Theih awk a ṭhami dihlak in ka kong a theitu si. Ka tonmi kong paoh ka chimh. Ka chungkhar kong, ka relationship kong, ka rian kong a dihlak in ka chimh. Ka unau nih an theih lomi tiang in ka chimh ngam, ka zumh caah a si. Kan thlapa a lai lo caan ahcun Zan khuadei in chawnhbiak loin a thaizing kan phak caan a um ko. Pakhat le pakhat kan i theithiam, kan i bochan. Mah bantuk hawikom ka ngeih caah kai lawm. Zungzal, atu zong amah he innthar ah kan i ṭhial ṭhan lai. A dong kho lomi thaizing caah tuzaan in thazaang lak ṭhan lengmang a hau ko. Vawlei cu kan khualtlawnnak a si bang, zalbahnak dinhmun kan ngeih lo zongah zungzal hmunṭha vanram kan ngei ko. Rawl einak in kan rak lawi i thil kan tim ṭhan. 2 AM a si cang. Thil kan tim kho dih rih lo. June ni 7, 2017. Number 7. Thilkuat. Laimi le thilkuat. Thaizing kan sui Kawlram lei kir ding ka si cang. Tlai hnu ah Usui he thil kan tim. Thil ka van i phurhmi hrim a tam lo. Malaysia ka phak hnu ah kai cawk chapmi cu ka den tuah khat lawng si nain U Anna le U Sui nih angki zunkhat veve ka theih loin an rak ka cawkpiak. KG pakul caah ka thil hi a tlawm lei sinain thil kuat a tam ngai. A nuam hih. Midang thil kha papek in kan rawn hmasa, cun ka thil cu ai tlum ning paoh in kan ben ṭhan. A ngah hlei lo. Sunday school ka fale ei awkah chocolate ka cawkmi cu ka kut ken ding bek ah ka sanh. Thil khumhnak bek pinah kut i ken ding bek fami pahnih a si. Cucu hand carry 20 kg in phurh ding. Cohlan cangmi cu phurh hau ko ka ti. Usui. Ka zan ihnak thil pawl kha cu Malay ah kai chiah. Ka rat ṭhan tikah kai hruk te la ka ti. Ka zan ihnak hi Malay ah Usui nih a ka cawkpiak chommi an si. Ule nih cawkpiakmi ule sinah chiahtak ding cu ka siarem pah lo. Ka kut in kai ken ding bek chungah ka den tuah khat cu ka sanh. Thil khi ai tlum lo tuk i kan chuah le kan sanh ṭhan hi a voi tam tuk bak si. 20 kg lawng si chinchap. A hnu ah kg a luan an ti sual i hlonh ta ding zongah a poi lomi thil kha chuah fawizaangnak ah ka chiah. Airport kai thawh lai ah ruah siamsiam in a sur. Highway lam zawh pah, ruah siamsiam sur pah, ka thla tlaknak hmun chuahtak pah, lung a leng hringhran. Saya Zaw, U Sui, U Ceu Mi le Anna nih an ka thlah. Ka ra ṭhan hrimhrim la timi bia hi A voi in voi tam tuk bak ka chim. Atu le tu hi kan in ngai tuk la eh an ka ti lengmang ve. Lungdiriam tein tlonlen hlan ah kan i ṭhen. Nain ka thil kong kan ruah paoh ah kan ai puang. Flight ka tlai. Rianrang in boarding pass ka lak i ka tli. Ka kut in kai kenmi dihlak fonh ah kg 15 hrawng si lai. Lai dirmi minung cu kan tam tuk hringhran. Vanlawng ka tlai chinchap. Ka thil tam chinchap he a ka thlahtu hna zong cu va lawi cang u ka ti komi hna cu immigration na lonh hlan lo kan in zoh lai ti si. Ticketing counter nih kg a lonh caah na thil chuah bang an ka ti. An hmai ahcun ka sian lo takmi Sunday school ka fa le phurh dingmi chocolate le angkileng ka chuah. Ka angkileng cu kai hruk colh. Mah angkileng hi army colour si le kai uar tukmi si. Immigration lei ka kal pah ah chocolate cu bag chungah ka rawn ṭhan. Keimah lawng minung tiphun khin hlasak thiam hna khi ka lo pah thulh. Khua zoh huaha loin ka kal, ka dir. Hika tiang hi ka phan cang i mah hnu i na thil tam tuk an ka ti ahcun ka loh ṭung lai ka ti. Ka mualpho bak mu ka ti lio bak ah security pa a ra. Ka liang a van ka tongh. Zeidah na herh a ka ti. Na bek zoh ka duh ti bak si ko. Ka mit cu arti pum tia bak ai chuah. Na duh le zoh ko ka ti. Security pa cu zoh duh huaha loin ka um. Flight a chuak deng. Hmai ah ka tlik hau ka ti pah cun ka boarding pass cu ka piah. Na thil tam tuk na kg pei a luan hi a van ka ti lio he aa tong. Ka thil van buaipinak dingah caan ka ngei lo. Vanlawng ka hnu taktak lai ka ti i va tli zok ne a ka ti. Ka bek zeitluk a rih ti ka philh. Ka hmai dirmi kha. Zaangfahnak tein ka vanlawng chuak ding si cang, na ka kian kho lai maw tiah ka nawl hna i ka tanh manh. Gate 11 ka phan. Ka hawinu pastor nu ka hmuh. Conference kan kai ṭimi si. Ka thil cu a hmuh le a ni bak ko. Airport mah tluk a kikmi ah khin ka thlan nih a ka kholh. Thil cu kan fawi deuh cang hnga maw tiah ka remh ṭhan. Bek ka kau le ka zit hi ka kum nakin tam deuh cang. Ka hawinu nih na angki lum cu ai tlum ti lo kha ka bek hi ai lawng tuk ko le kan senhpiak la a ka ti. Kawlram airport kan phak ah kan i tong manh ti lo. Ka angki lum ka uar ngaimi cu tutiang ka sin kir ṭhan kho ti lo. Khual ka tlawng pah ve lengmang ruang le atu bantuk in thil tam tuk kan phurhmi nih zeitluk in lungretheihnak a kan pek timi kai fian tuk ruangah hin a herh taktakmi dah ti lo thil kuat kai sum bak. Ka kuat caan hmanh ah naihniam lawng si loin thil tam a ngei lem lomi sinah a rit tuk lomi ka kuat tawn. Miphun dang pawl hi thil kuat an hmang hnga maw? Laimi lawng hi thil kuat kan hmang ko lai dah. Ramleng a tlawngmi pastor cheukhat zong keimah nak a let tam in thil kuat nih an hna a hnawhmi hna an um. Ka theih pah lengmang. Laimi thil i kuat dan hin miphun dang pawl an i kua ve hnga maw tiah Airport ka um chung ka ruahmi cu thil kuat, Laimi thil i kuat dan kong a si. August 31, 2017. Number 8. Ni 30. Pathian umpinak, humvennak le a vel hi lianngan tuk hlah sehlaw atu keimah hi ka si hnga lo. Vawlei zong ah ka um ti hnga lo. Theih lo. Mino pakhat chantiluan a dawi cuahmahmi pakhat, amah le sining ah zumhngamhnak sang bik a ngeimi pakhat i a chunmang lamtluan ah ṭahnak, harnak le temhtuarnak phunzakip hna lakah atu le tu a cat lengmangmi, atu le tu lam a pial lengmangmi kongah Lungdong loin a kalmi mino pakhat caah chunmang tlinter ding cu Pathian kut chung lawngah a ummi si. Atu cu ni 30, thlakhat a tling ve cang. Pathian um hlah sehlaw ni 30 hi ni 300 tluk in a sau hnga. Sau lo awk ṭha lo, Bawipa caah cun ni 1000 cu nikhat tluk a si tiah Baibal ah kan hmuh kha. Zeitin nizan ni a liam manh ti kha fiang in ka hngal kho lo. Zeitin nihin ni ceu dawh ka hmuh khawh manh zong kai fiang kho lo. Zeitin thaizing kong ah Thinphannak chungin ka luat zong ka hngal kho lo. Bawipa na lianngannak hi ka ruahnak nih a phan kho hrim lo. 92. Dawr i a rami mileng paoh nih 92 hi zeidah si? Zeiruang ah dah 92 na ti? tiah hal ka tong lengmang. Kunya ah telhchihmi min he aa lo cu mu. Tuhnu zongah hal ka tong lengmang rih ko lai caah ka chuah kum a si ka ti tawn hna ah an i zumh lo. Ka mui le ka chuah kum an zoh ah an zum kho lo. Kei hi pangpar ka uar. Atu zong dawr dawhtertu dingah pangpar pawl ka cing cuahmah hna nain dawr min ti bantuk van pek dingah pangpar min khi ka duh fawn lo. Sicun Lairam chung a ummi tlang le tiva min teh ka pek ko lai ka ti ah bus, motor le zeidang dawr min ah a tam ngai cang fawn. Siloah Mirang min teh ka sak ko lai ka ti ṭhan. Lai sining a dirkamhmi le ṭhanchoter ai zuam cuahmahmi nih Mirang min sak cu Mah le mah mualpho phun ah ka ruah ṭhan i theih a fawimi nambar zong a si hlei ah ka chuah kum hi si ko seh ka ti. Cauk. Ka nunnak a ka thleng hmasa biktu hi cauk a si. Kum 19 ka si ah carel kai thawk hi keimah caah cun a tlai tuk tiah ka ruah ko nain carel cu Cacawn bantuk a si ko caah tlai ti a um kho lo. Sianginn fimcawnnak ah ka cawnnak hi a niam te ko nain ca ka rak relmi tete nih mah le mah zumh ngamnak le ralṭhatnak a rak ka pek. Sianginn ah ka cawn khawh lomi vialte cauk chungah ka cawn hna. Cutin cauk cawk le rel ka hmang. Ka relcia cauk tete cu ṭha tein ka fim hna. Cucu 92 cafe ah mileng pawl rel ding le sianginn kaimi pawl nih man pek loin hlan khawh dingah ka chiah. University siangngakchia paoh nih free tein hlan khawh si. Dawr ṭhut pah zongah rel khawh si. Umkheng. Hlanlio Laitlang, tappi lungthu kam ah rak hmuhmi le hman lengmangmi thilri pawl ka banh khawh tawk le Laitlang ka tlun ah ka khawmhsuatmi cheukhat pawl ka chiah hna. Ramdangmi le ramdang in a rak tlungmi Lai mino cheukhat caah cun zoh an phu ngai. A ruang cu tuchan ah mah bantuk thilri hi hman a si ti lo pinah hmuh awk zong a har. Holh phunli. Nikhat ah a tlawm bik holh phunli hman a hau. Halkha, Thantlang holh pinah Falam le Mizo holh le Kawl holh hman chih a hau. A caan ah Tidim holh zong hi van ti khawh pah a hau hoi. Keimah caah cun nikhat ah mah zatzat holh ka hmanmi hi cawnnak pakhat bak a si. Holh ka thiam ciami zong a hlei in a ka thiamter chin. Sining thar ah ni 30 ka um cang. A thar lawng si loin ai dang tukmi sining a si. A hramthawk ahcun kai harh tuk. Khuate ah chuak i khuapi ah kum saupi a ṭhanglianmi ka si tikah cawlcangh, eidin le ṭhutdir kai harh tuk. Pawngkam zong a thar, hawikom zong a thar, keimah hrimhrim zong ka thar. Asinain Bawipa nih lileng in a ka chia bal lo, ka hmu kho ṭhan ti hna lai lo tiah ka ruahmi hawikom pawl pakhat hnu pakhat Kalaymyo an rak phan i dawr ah an rak ka leng. Ruahlo tuk pipi khin an rak chuak hna i kai lunghmuih tuk. Ka lunglennak zong duhsah tete ka lanhtak khawh hna. Tuhin cun 92 cafe ah ka zal ka bah cang lai. March 19, 2019. Number 9. Kum February 11, 2018. Zingtuan nawn in ka tho. Ka thawhka ka tuah tawnmi pawl pakhat hnu pakhat in ka van tuah. Kai lim i thil hruk ding ka kawl cuahmah lioah phone a ra. Na phan deng maw? Leklak tunai nak rang deuh in ka speed cu ka van sanh deuh. A caan kha ka theih ko, traffic ka tap ding tiang khin ka tuak cia dih ko. Zeiruangah tuan tuk cun a rak phak ka hngak seh tiah ka lung chungin ka zai pah. Innkhar tawh ka van hrenh i ṭum kai timh ah ka sam kai hriah rih lo ka hun theih. Um seh i tom lawlaw ning. Inntang ka phak lai ah phone ra ṭhan. Keimah bantuk khulrang in tuah cuahmah lio i atu le tu phone rat khi ka huat ci bak si. Ka van zoh. Happy Noodle a cung dot ah ka ṭhu a ka ti. Ok ka hei ti phot. Sianginn ka van dih hin keimah nak upa, ka nu le ka pa ṭhi he zong rian kan ṭuanṭi. Rian he pehtlai in kan i kom. A fawinak cun zing, chun, zan in ka umṭimi ka hawinu zong keimah nak upa a si. Ka pawng ummi hi keimah nak upa lawngte an si. Keimah hrimhrim hi tar he biaruah le komh ti bantuk ka huam. Keimah nak upa he zong komh ka huam. Atu ahcun keimah nak ngakchia he komh ka huam hoi ṭhan. Ka pawngkam zoh in keimah hi upa tukmi ah an ka ruah caan a tampi. Cheukhat cu ka u an ka ti le keimah nak kum upa deuh hna an rak si ziar. Kum upat zong poi ka ti lo. Vawlei kan nun chung cu kum rel caan pei a si fom. Atu ngakchia zong kum 50 an tlin ni phan te lai si. Kum kong ah ka buai bal lo. Kum zeizat ka va si zong ah ka kum ka phurh khawh kha biapi ah ka chiah deuh. Keimah nakin midang tu kha ka kum ah an buai deuh. Ka kum nih a buaiter hna. Cheukhat nih a upa ngai cang, tukum va a ngeih lo ahcun ti bantuk hna khin keimah nak a let in an ka ruat, an ceih huam. Nihin zong voikhatnak veve ai hmumi nih kum 30 na lonh ahcun a ṭha ti lai lo, tukum ah va na ngeih hau a ka ti. Keimah cu kai nek tuk cang ko nain a voi tam ve tikah kai tuar ti lo. Atu hi kum 30 ka tling rih lo tiah ka leh le a ngio ve. Kan rian nih kumkhua upat a kan hlawhter. Kan rian nih fanei cia hna a kan lawhter. Kan rian nih kan sining leng in kan rengh hna a kan kaiter thulh. Kan rian ruangah kan kum zong a karh. Kum cu tlaih khawh zong si lo, inn tung ah hren khawh zong si lo, a tam tuk tiah zuh khawh zong si lo, amah tein nambar ai chap thluahmahmi vawlei kan khualtlawnnak darkhing cu kan kum hi a si. Timhcia kan si lo bu ah kum 30 tlin a fawi tuk. Mitṭhep kar ah thlakhat a liam. Thla 12 ah kum khat ai chap. Ai chap rih lai. A karh peng rih lai. Kum lawng a ṭhangcho i kan lungput a ṭhancho ve lo ahcun rawl kan ei lengmangmi hi pakpalawng an si. Vawlei caah thilrit menmen. Cucaah kum zeizat dah kan tlin cang timi nakin kan lungput hi kum zeizat nih a ngeih dingmi lungput dah si timi a biapi deuh. Ka kalnak paoh ah kum hal ka tong lengmang. Nihin zong an ka hal ṭhan. Ka minung dirhmun sining nakin kan kum hi theih an rak duh deuh ko rua. Keimah nih cun kum khat a liam le ka hei philh colh ko. Kum loin ka nung lai.